Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Mabungwe omwe si aboma adzudzula mchitidwe wa nkhanza kwa amayi omwe amatenga nawo gawo pa ndale. Bungwe la Eskom lati likhala litalumikiza magetsi mnyumba zatsopano zokwana 180,000 pofika mwezi wa Juni chaka chino. Ndipo boma latsindika kuti ulimi, ntchito zokopa alendo komanso migodi zili ndi kuthekera kotukula chuma cha dziko lino. Takulandirani mnkhani zathu. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC lapempha anthu omwe akuyenera kulembetsa mukaundula wa chisankho mu gawo lowonjezera kuti asanyalanyaze. Mmodzi mwa makomishonala a bungweli a Emmanuel Fabiano anena izi pomwe amayendera malo olembetsera votiwo m'boma la Lilongwe. Nayo Austin Fukula ndi nkhani yonse. Atafika pa sukulu ya sekondari ya Bwaira mu mzindawu, yemwe akuyang'anira ndondomeko ya kalemberayu pa sukulupa, Noel Mbuka anauza Fabiano kuti kuchoka lachiwiri anali atalembetsa munthu mmodzi yekha, koma akuyenera kulembetsa anthu 35 potha tsiku lachitatu. Izitu sizinali zosiyana kwenikweni ndi pa sukulu ya Njewa, pomwe napo munthu mmodzi yekha analembetsa pa tsiku loyamba, ndipo ena anawabweza atikamba kuti iwo anangogwa mphwayi m'mbuyomu ngakhale chiphaso cha unzika anali nacho. Apa Fabiano akudabwa kuti anthu ena sakumvetsa chifukwa chiyani. MEC ntchito yathu ndiyongolera madongosolo a kalembedwe komanso kuzavola. Munthu wina aliyense kuphatikizapo nonse muli pano, nonse muli ndi udindo wowauza anthu nkwamemeza kwafotokozera zimene zikuchitika ndi madongosolo amene alipo. Chifukwa kuti anthu a media ndofunika kwambiri ndiye kulephera ngati kuli kulephera sikuti ndi media. Chifukwa anthu amakhala makomo mwawo ali ndi ufulu wawo wopita wakalembesa kapena kusakalembesa. Ndiye nkhani ikulu kuti aliyense ali ndi udindo wodziwisa aliyense amene akumudziwa. Pa sukulu ya Mbwatalika pofika tsiku lachiwiri mmawa, anthu okwana 6 ndiye amene anali atalembetsa mkaundula mwa anthu 200 omwe amayenera kulembetsa. Ayembekezani Kawerama oyang'anira pa malopa ati ndi osakondwa ndi chiwerengero chomwe chalembetsa pa malopa. Kozi ngapo pambali poti mwina anthu panopa kumundako kulabwera kumene kumunda ndena akuthamangira za kumunda, ena sadadziwitsidwe mokwanira kuti kukhala sokalembera owonjezera masiku. Enanso akungobwezedwa kunjavu chifukwa cha ena amene akudziwa moperewera za uthenga umene anthu ati amene ayenera kubwera kuno. Utu ndi mwayi kwa okhawo amene analephera kulembetsa kamba kuti analibe nambala ya NRB pomwe kalembera ankayamba chaka chatha. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Mabungwe omwe si aboma omenyera ufulu amayi komanso olimbana ndi kuthetsa nkhanza kwa amayi ati pakhale mgwirizano pakati pa akuluakulu a zipani za ndale oona za amayi komanso nthambi za boma zosiyanasiyana kuti agwirane manja polimbana ndi kuthetsa nkhanza kwa amayi mu nyengo ya zisankho. Mkulu wa bungwe loona za maufulu a amayi la WOLEC Magi Kathwera Banda ayankhula izi pa msonkhano owunikira njira zomwe zingathandize pa ntchito yolimbana ndi nkhanza kwa amayi andale. Mtolankhani wathu Gracious Banda wadza ndi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Margaret Mapando. Bungwe loona za ufulu wa amayi la WOLEC mothandizana ndi bungwe la Oxfam anachititsa msonkhano wa akuluakulu a zipani za ndale oona za amayi kuti athe kukambirana za njira zomwe zipani za ndale komanso mabungwe angagwiritse ntchito polimbana ndi kuthetsa nkhanza kwa amayi a ndale mdziko muno. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu a zipani za ndale oona za amayi ochokera ku zipani za MCP, UTM, DPP, PP, PDP, UDF komanso a Ford. Nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza atsutsana ndi mchitidwe wochitira nkhanza amayi a ndale pamene dziko la Malawi likukonzekera zisankho za 2025. Asendeza apempha amayi a ndale komanso akuluakulu a zipani oona za amayi kuti achilimike pa ntchito yolimbana ndi nkhanza kwa amayi mu nyengo ya zisankho. Pempho langa ndi lakuti anzathu a mipingo, anzathu a ndalefe
komanso anzathu a zipembedzo zosiyanasiyana, apolisi makamaka amene aonetsetse kunena kuti mauthenga akufalitsidwa, komanso apolisi agwirire ntchito yawo yoonetsetsa kuti aliyense amene wakhudzidwa ndi nkhanza, ukuchitira nkhanza mzimayi olo kuchitira nkhanza wina aliyense, munthu woteroyo lamulo ligwire ntchito. Mkulu wa bungwe la OLEC Amagi Kathewera Banda ati masamba a nkhani za mchezo ndi omwe akukolezera nkhanza zosiyanasiyana kwa amayi, ndipo apempha apolisi kuti atengepo gawo polimbana ndi mchitidwe ochitira amayi nkhanza mdziko muno. Pa social media tikuona kuti anthu sitikugwiritsa ntchito bwino social media, chifukwa yomwe akhala ngati ndi mwayi oti anthu anene zoyipa za munthu. Ndeti nadandaula kuti nkhanza zina zikuchitika kwambiri pa social media. Ndeti mafuna kuti lamulo la cyber security mwina yambe kugwira ntchito cholinga kuti anthu amene apanga nkhanza kudzera mu social media nawonso lamulo ligwire ntchito pa iwo. Izi zikudza pamene dziko la Malawi likuyembekezera kuchititsa chisankho chapatatu ndipo amayi a ndale ambiri akumana ndi nkhanza kuchoka ku zipani za ndale zosiyanasiyana mdziko muno. Khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yatsindika kuti ipitiriza ntchito yomanga komanso kukonza misewu ndi cholinga choti mzindawu ukhale ndi misewu yabwino. Mfumu ya mzindawu a Esther Sagawa anena izi pomwe amapereka tsatanetsatane wa zina mwa ntchito zomwe khonsoloyi ikhale ikuchita mchakachi. Zambiri mu lipoti la Madalitso Muhango. Poyankhula pomwe amapereka tsatanetsatane wa zina mwa ntchito zomwe khonsoloyi ikhale kuchita mchakachi, mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Esther Sagawa ati khonsoloyi yayamba ntchito yomanga komanso kukonza misewu yomwe mwa zina ndikuphatikizapo msewu wa Mtandire Airwing, msewu wa St. Chenicheni Mchiti ndi thandizo la ndalama lochokera ku nduna wa zachuma. Asagawa anaonjezera kuti khonsoloyi ikhalanso ikumanga ngalande zodutsamo madzi komanso milatho zomwe sizingakhudzike ndi kusintha kwa nyengo. Kamusiri mwamu azizidziwa mukangati anafoti kuzapo zanga football netball Ujeni Poti ground imene inapangidwa kumkwichi kuika ma box covered ma procedure sosiyana komanso zitukuko zina ngati ma street lights amene tikubwezeretsa komanso chilichonse chimene ife tikupanga timafuna kuti anthu aja azidziwa chifukwa nthawi zambiri amakhala nawo mafunso onena kuti kodi siti ikupanga chani kapena ikugwira pati ndi zimathandizirabe kuti iwo akadziwa mwina tikhoza umayendera limodzi. Pa msonkhanowu khonsoloyi inaperekanso ndandanda wa zina mwa ntchito zomwe ikhale kugwira monga kumanga malo atsopano a mtaya omwe ali mbali ya msewu wa Salima, kuyika makina achitetezo ojambula misewu komanso kukonzanso nyali zomwe zinawonongeka mu msewu wa M1 mu mzindawu. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Khonsolo ya mzinda wa Blantyre yakhazikitsa ntchito yomanga msewu wa Chidule ochoka ku Green Malata mpaka ku Bangwe Living Waters omwe cholinga chake ndi kuchepetsa kuchulukana kwa galimoto pa Weaving ku Bangwe komanso kulimbe. Pokhazikitsa mwambowu, mfumu ya mzinda wa Blantyre a Joseph Makwinja anenetsa kuti msewu watsopanowu uthandiza kuti anthu adziyenda bwino komanso ulimbikitsa business ku Bangwe zomwe zipititse patsogolo nkhani za chuma mderali. Msewu ukuyambika pano pa Weaving Factory turn off kapena pa post office, ukafika ku Living Waters, ukafika kwa Bisani, eventually ukamaliza ku Green Malata. Msewu ndi ufunika kwambiri mutati muone apapo kulondola kusika. Msika umene ukudaliridwa ndi Bangwe yonse ino plasinso Mulanje Tyolo ndani amalira msika umene kupita kusogolo uko omwenso ukhala bypass monga tikuziwa kuti apa pa Bangwe Weaving pamakhala congestion mazulu chifukwa cha anzathu a business ama minibus. Ndena ungofuna kuchoka ku Mulanje kuti apite kwa Mvula samadusa sopano azokudusa pa Green Malata kupita kwa Mvula kapena umapitira kupita uko. Iyena akufuna kupita ku Nthandizi angozera komweko ku Green Malata kafika ku Nthandizi. Ochokanso kulimba apita ku Mulanje akhoza kuzera komweko katuka Green Malata kupita ku Mulanje. Ndese undo ofunika kwambiri. Sewonse ndi 2.8 kilometers. Tikuyamba ndi phase 1 imene utaje 1.5 billion. Phase 2 ina yomalizayo is just 1.5 billion. All on total is about 3.2 billion.
bungwe logawa magetsi mdziko muno la Eskom lati lilumikiza magetsi mnyumba zokwana 90,000 pakati pa mwezi wa March ndi Juni chaka chino kudzera mu ndondomeko yake ya MIAP yomwe cholinga chake ndi kuthandiza Malawi ochuluka kuti azigwiritsa ntchito magetsi. Ogwirizira udindo wa mneneri wa bungweli Peter Kanjere afotokozera MBC kuti mu ndondomeko ya MIAP bungweli lilumikiza magetsi mnyumba zokwana 180,000 zomwe zili pa mamita 500 kuchoka malo omwe pali transformer ku midzi ndi m'matauni momwe. Ndondomeko ya MIAP akuigwira ndi thandizo lochoka ku banki yaikulu pa dziko lonse la ndalama zokwana $71 billion. Akanjere anayankhula ndi mtolankhani wathu Arthur Chokhotho. Zona tili ndi project yotchedwa Malawi Electricity Access Project, mwachidule timangoti MIAP muchizungu, koma project imene timadzayitchulanso kuti SESA project. Chifukwa cholinga chake nchoti tipange clear onse amene anakhala ngati kuti anapanga apply for magetsi akhala kwa nthawi yayitali kudikira, komanso amene akupanga apply for magetsi panopo tifuna kuti onse tiwalumikize magetsi. Ndiye project imeneyi thandizo lake la ndalama ndilochokera ku World Bank. The company Eskom tikupanga implement project imeneyi m'malo mwa boma la Malawi kuti chitukuko chipite patsogolo, chifukwa timadziwa kuti magetsi amathandiza kuti mabusiness, ntchito za umoyo, zawo zopompa madzi ndi zina zotero za maphunziro zipite patsogolo. Ndiye project imene chikhazikitsire mu December 2021 kuyamba kwenikweni kulumikiza magetsi tinayamba mu 2022. Ndiye kuti cholinga cha project imeneyi chifukwa kuti ili njaka nthawe, ndeno project imeneyi tifuna kuti pakamatha mu June 2025 chaka chino tikhale talumikiza magetsi kwa manyumba 180,000. Ndilokonda kuti pamene tikuyankhulana pano takwanitsa kulumikiza magetsi kwa nyumba 90,000. Kusonyeza kuti tafika pakati, ndiyeno ntchito inadzayima pang'ono mawiki awiri apitawa, komabe tiyambira mu March muno cholinga choti tipangenso connect 90,000 amene atsalawo tikamafika mu June 2025. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Mabungwe omwe si aboma adzudzula mchitidwe wa nkhanza kwa amayi omwe amatenga nawo gawo pa ndale. Bungwe la Eskom lati likhala litalumikiza magetsi mnyumba zatsopano zokwana 180,000 pofika mwezi wa Juni chaka chino. Ndipo boma latsindika kuti ulimi, ntchito zokopa alendo komanso migodi zili ndi kuthekera kotukula chuma cha dziko lino. Takulandiranso mu nkhani zathu. Boma lati liyesetsa kutukula ntchito zomwe zimabweretsa ndalama zakunja mdziko muno kuyambira chaka chino kupita chitsogolo. Poyankhula ndi MBC posachedwapa, nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda anati akuyembekezera kuti migwirizano ya ntchito za migodi ndi zina za mafakitale zomwe ziyambe posachedwapa zikweza ndalama zakunja ku thumba la boma. Iwo anena izi kutsata pempho la mkulu wa bungwe la Institute of Chartered Accountants in Malawi ICAM Noel Zigowa lokuti boma likuyenera kusintha kuchoka posamala ndalama za mtundu zomwe zikumakhala zosakwanira kufika pa kukwaniritsa kuti dziko lino lizipanga lokha ndalamazi mokwanira. Poyankhirapo pa pempholi Achichola Banda anati izi ndi zotheka ndipo kuthekera kulipo kokweza ntchito zobweretsa ndalama zakunja. Tasaina kale timati mining development agreements ndekuti tiyamba kugulitsa miyala yathu ndi kumapenga forex. Paliso zina mwachitsanzo kwa azathu amene amalima fodya mkatikati mwa miyezi 9 ukozolima fodya kugulitsa ndi kupezanso forex. Nde pali zinthu zimene ndi za short term, pali zinthu zimene ndi za medium term, paliso zinthu zimene ndi za long term. Chimene chikufunika kwambiri ndi kupanga diversify economy yathu ndi cholinga chonena kuti tipeze non-traditional ways zopezera ndalama kuti madollars aja tisamangodikira kuti abwere ife tipange manage, koma tizapanga generate konkuno. Ndi zotheka ndithu kupanga ndalama yakunja FX m'Malawi momuno ngati tonse titagwirizana ndi kuchita focus pa ma areas amene anthu kunjaku
aziwafuna kuti akamafuna ma services amenewo abwera kuno katipatsa madola, ife tiwapatsa ma services madola nkuwapangira konko. Ndiganiza kuti zimenezi ndi zimene takhati kukambirana mu region onse atatu kumalizira kunoko ku Blantyre andi chimene boma liko. Mkulu wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve Dr. McDonald Mafuta Mwale wati banki iyi yakonza ndondomeko zothandiza kupititsa patsogolo mfundo zothandizira pa chitukuko cha dziko lino kudzera mu ulimi, zokopa alendo ndi zamigodi. Poyankhula ndi MBC mu programu ya Unpacked, Dr. Mafuta Mwale anati banki ya Reserve ikukambirana ndi mabanki komanso makampani ogwira ntchito zachuma kuti athandize alimi ndi ngongole zochuluka zomwe zithandize kutukula chuma cha dziko lino. Dr. Mafuta Mwale afotokozanso kuti limodzi mwa mavuto omwe gawo la zachuma likukumana nawo ndi mchitidwe ofalitsa nkhani zabodza pa masamba a mchezo zomwe zikuchititsa kuti anthu ena ochita malonda azikweza mitengo ya katundu mosavomerezeka. Nduna ya ntchito a Vitumbiko Mumba yati ntchito za luso lamanja zomwe bungwe la Technical Entrepreneurial Vocation Education and Training Authority TVETA likulimbikitsa ndi zofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Amumba anena izi ku Mzuzu atayendera zina mwa ntchito za munduna wawo. Zambiri mu lipoti ili la Grant Muhango lomwe akuwerenga ndi Ludovico Nyilenda. Pofuna kulimbikitsa ntchito za munduna wawo, nduna ya ntchito Engineer Vitumbiko Mumba yakhala ikuyendera malo ena a munduna wake kuphatikizapo malo ophunzitsirako ntchito za luso lamanja a Mzuzu Technical. Izi malingana ndi Amumba zinapereka danga loti azionere okha zabwino zomwe zikuchitika ku malowa komanso kumva zobetchera zomwe malowa akukumana nazo. Poyankhapo pamasomphenya omwe ali pamalowa, ndunayi yati iyesetsa mothandizana ndi mbali zina zokhudzidwa kuti athandize pothana ndi mavutowa. Atayendera malowa, ndunayi inachita chidwi ndi njira za ulimi wa makono zomwe zikuphunzitsidwa pamalowa, zomwe ndunayi inati zikufunika kuzilimbikitsa. Pakati panopa ndi makoleji pakwambira tekeniko kandi awiri amene apanga za ulimi. Singamane kuti Malawi ndi dziko lodalira ulimi mankhani ya zachuma, pamene tilibe makoleji oyenerera kuti athandize chinyamata kuti aphunzire za ulimi. Ndiye ndi chifuniro cha boma la Chakwera komanso zimantima pa Chakwera unena kuti tikhazikise Agriculture Training College, school yakachenjere ikomema technicians yophunzisa achinyamata pa nkhani ya za ulimi. Tikhale ndi farm mwina 500 hectares, college michekale pati pakati pamene paja azipanga produce pamene paja zilima kuti anisere college komanso zina ajesere dziko la Malawi komanso panga export kumene kuti no anyamata asulide bwino pa nkhani ya ukachenjede wa agriculture. Unakathera kumalo ophunzitsirako komanso kupereka mayeso a Mzuzu Trade Center komwe ndunayi inakambirana ndi akuluakulu ogwira ntchito pamalopa. Izi zikugwirizana kwathunthu ndi masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino pofuna kutukula ntchito za manja komanso kuthandizira pa chitukuko cha dziko lino. Phungu wa dera la Lilongwe South East Stephen Baba Malondera wapereka galimoto la mtundu wa ambulance ku chipatala cha Nyanja mdera la mfumu yaikulu Kalumbu. Mkulu oyang'anira chipatalachi Agari Nsukula ati akuyembekezera kuti ntchito yotumiza odwala ku zipatala zazikulu kukhala yophweka. Olive Phiri wazambiri mu ripoti ili. Malinga ndi Malondera, thandizoli labwera kuti odwala asamavutike mayendedwe kupita ku chipatala chachikulu cha Kamu Central kapena Nkhoma. Mu chaka cha 2019 2020 ntangulowa kumene ngati MP tisanaloweso mboma ngati Malawi Congress Party ndinapereka lonjezo kwa anthu akuno kunena kuti ndizagulira ambulance komanso zaonesa chipatala china chonse chikhale ndi ambulance. Ndi tinagula ambulance yoyamba imene tinayika kuntenthera ina ndi mavuto ena ndi ena koma inakonzedwa panopa ili mu moyo mukhozanso kuiona mene ilipo mpanonso yabwera ndi pamene ndimagulano ambulance iyi chaka chino kunena kuti ndiyapase anthu. Chaka ndi chaka nthawi ya Christmas ndimakhala ndi bonanza ya mpira
koma chaka chino naona kuti chikhala cha nzeru kuti tikhale ndi bonanza. Ndalama imene tinakayika ku zamasewero ampira kuli bwino tiyike ku chipatala chifukwa chakuti anthu amavutika mayendedwe mwapita ku chipatala. Mawu ake mkulu oyang'anira pa chipatalachi Agale Nsikula ati ndi okondwa akamba kagalimoto yonyamula odwala ponena kuti savutikanso akafuna kutumiza odwala ku zipatala zina. Ansikula anati kwa nthawi yayitali akhala akuvutika kuti atumize odwala makamaka oyembekezera ndi ena ofunika ku zipatala zazikulu. Timavutika kwambiri kunoku monga mukudziwira kuti ndi malo ovutirapo kufika maambulasi kuchoka ku DH kubwera kuno, so kuti tapeza ambulasi yo yathu zitithandiza kwambiri kuti mapeshenti amene tikuwatumiza sitizivutika kwambiri, ndipo mapeshenti onse sazivutika kuononga ndalama zawo. Mfumu yaikulu Kalumbu nayo inayamikira phungu aderali kamba kagalimotoyi ponena kuti mavuto omwe chipatala chimakumana nawo komanso anthu amderali tsopano atha. Leni kozolera kuti malo mwa anthu onse akuno kunyanja, malo mwa anthu onsewo ndine ndemwe mwini tikozonena kuti zimene zachitika lero nzino zoti timaziyembekezera anthu ayitali chimwemwe chathu chosalekeza. Chipatala cha Nyanja chimathandiza anthu oposa 56,000 ozungulira derali. Munkhani za masewero, nthambi ya boma yoyang'anira mabungwe amasewero ya Sports Council yati ndiyokondwa ndi momwe komiti ya masewero a darts ya mchigawo chakumwera ikuyendetsera masewerowa maka popeza thandizo kuchokera ku makampani. Mkulu wa zamasewero ku nthambiyi Ive Chinangwa wayankhula izi pa mapeto a mpikisano omwe amathandiza ndi a Into Sports. Pamenepa Chinangwa wapempha mabungwe ena azamasewero kuti atengere chitsanzo chabwino cha momwe ikuyendetsera zinthu komiti ya darts. Mayi Chinangwa akufotokoza. Darts ku chigawo chakumwera ndikhozonena kuti kuchita bwino kwambiri chifukwa umboni wake ndi mwambo umene